Witamy wszystkich obecnych na dzisiejszej uroczystości. Obchodzimy dziś rocznicę odzyskania przez naszą ojczyznę niepodległości. Przez ponad wiek Polska znajdowała się pod panowaniem zaborców Rosji, Prus i Austrii. Mocarstwa te chciały zniszczyć polską tradycję i polską mowę. Nasz kraj nie istniał na mapie, ale żył naród i jego kultura. Po 123 latach Polska wyzwoliła się spod jarzma niewoli trzech zaborców. Baczność do hymnu. Spocznij. Na przestrzeni kilku pokoleń Polska nie istniała, ponieważ sąsiednie mocarstwa postanowiły wymazać ją z kart historii. Nasza narodowa tragedia rozpoczęła się w 1772 roku, gdy Rosja, Prusy i Austria dokonały pierwszego rozbioru Polski, pozbawiając Polaków swej ojczyzny. Ojczyzno moja! W życiu tyle razy pytałem z serca, gdzie cię szukać trzeba. Najczęściej były to umarłe głazy albo tęsknota do twojego nieba. Co takie mgliste i z chmurą na czole, dzisiaj nie pytać, odpowiadać wolę. Ojczyzna nasza to nasz dom rodzinny, który kochamy, choć jest bez nas inny. W 1794 roku próbowano jeszcze pod wodzą Tadeusza Kościuszki zażegnać ostatni rozbiór Polski, lecz próba była daremna. Powstanie, krwawo stłumione, upadło. Ciężko ranny, w polu chwały i zbroczony własną krwią, w pętach leży, orzeł biały, jęczy nad niewolą swą. Ciemne bory, gęste lasy, szumiąc powtarzają raz. Orle, powstań z więzów ran. Zleć nad Polski złoty łan, bo dla polskiej ziemi groza, a w jej synach zemsta wre. Złota wierzba, biała brzoza opuściły liście swe. Rok 1795. Tragiczny rok w naszej historii.
to trzeci, ostatni rozbiór Polski, którego dokonali nasi sąsiedzi – Rosja, Prusy i Austria. Polska zniknęła z mapy świata. Nie zginął jednak duch w narodzie. Polacy przez ponad 100 lat walczyli o odzyskanie niepodległości. Był to smutny czas w historii naszego kraju. Nie było polskiego rządu, ani wojska, ani stolicy. Nie wolno było używać polskiej flagi, ani godła. Za mówienie po polsku dzieci były karane, a dorośli trafiali do więzienia. Ja jestem z kraju, gdzie codzienny chleb nie tylko krew do żył, lecz męstwo w płuca wlewa. Bo z ziemi mojej stu pokoleń krew w korzenie wpływa i kłosem dojrzewa. Tu, idąc lasem, chór wysoki słyszysz, a w nim jest bitew huk, powstań okrzyki. I tutaj, nawet w pól sierpniowej ciszy, jest przygłuszony głos armat muzyki. Tu, kiedy idziesz miedzą zagubioną polną, przez którą zając nagle przeskakuje zwinnie, stąpaj stopą ostrożnie, tak tylko ci wolno. Bo pod naskórkiem ścieżki męczeńska krew płynie i wystarczy odsunąć ten naskórek z piasku, a krew się ukazuje, a w krwi tyle blasku, że patrząc w nią odczuwasz, to jest polskie imię. Promyk nadziei zaświtał wraz z Napoleonem. Polacy czynili wysiłki, aby odzyskać wolność. Jan Henryk Dąbrowski utworzył legiony polskie we Włoszech. Legiony walczyły z zaborcami u boku Napoleona Bonapartego. Rok 1830 na nowo rozpalił nadzieje Polaków. W noc listopadową ruszyli młodzi pod wodzą Piotra Wysockiego do boju. Był to początek powstania listopadowego. Wiatr prędki już nie płakał. Roztoczył skrzydła latawca, olbrzyma, na cały las rzucając okrzyk Gloria Victis! I zerwał się z mogiły. Szlakiem powietrznym dotarł do ciemnego nieba i gwiazd mrugających, do srebrzystych gór mlecznych zawołał Gloria Victis! A potem znowu ku ziemi spłynął, nad polami, nad wodami, nad lasami, nad miastami i wioskami, na całe sklepienie niebieskie zawołał Gloria Victis! Wiatr prędki od nieznanej, bezimiennej, wielkiej mogiły leśnej leciał i leciał, niosąc w przestrzeń, w czas, w pamięć, w serca, w przyszłość świata, triumfem dalekiej przyszłości
okrzyk. Gloria victis! O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi konika ci słabego, dadzą mi konika ci słabego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi kabacik z wyłogami, dadzą mi kabacik z wyłogami. I czarne buciki z ostrogami. I czarne buciki, i czarne buciki z ostrogami. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną. A żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną. A żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną. Pójdziemy z okopów na bagnety. Pójdziemy z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. W roku 1863 wybuchło największe z powstań narodowych, powstanie styczniowe. I chociaż jeden z naszych największych wrogów powiadał: bijcie Polaków, by ich ochota do życia odeszła, nie przestraszyli się nasi dziadowie, lecz ruszyli do walki. Był taki rok, rok 63, gdy garść Polaków pełni męstwa, mocy, silna nie liczbą, ale wolą ducha, chciała powalić olbrzyma północy, zerwać kajdany niewoli łańcucha. Śnieżył się styczeń, poszli niepomni przez strogi obliczeń. Poszli, by walczyć najgodniej, najprościej, życie położyć przy budowie dzieła, które się zwało wskrzeszeniem wolności, i krzyknąć światu: jeszcze Polska nie zginęła. Lasy ich skryły, a potem okryły ich ciemne mogiły. Lasy, kazamaty, pełne nocy, kukiru, tajgi śnieżyste i lody Sybiru. Lecz w sercach nie zgasł znicz Polski zwycięskiej. Był taki rok, rok 63, bój beznadziejny, odwaga bez miary, przez krew, przez zgliszcza, łzy, droga mozolna. Był przedostatni etap, próba wiary, aby w nas dzisiaj żyła Polska wolna. Za udział w powstaniu tysiące ludzi zapłaciły wysoką cenę. Wielu trafiło na zesłanie na Sybir. Trasę strasznych pochodów znaczyły liczne groby. Wielu udało się na emigrację do Europy Zachodniej. Wielu z nich nigdy nie wróciło do rodzinnych stron. Na wielu został wykonany wyrok śmierci. Mimo klęski wzmocnione zostało poczucie narodowej solidarności wśród Polaków, w tym także na ziemiach utraconych przed wiekami – Śląsku, Warmii i Mazurach. Trzeba było czekać pół wieku na kolejną możliwość podjęcia walki o wolność. Wybuch I wojny światowej stworzył tę szansę, a Polacy potrafili ją wykorzystać. Tragedią było to, że musieli walczyć w obcych wojskach. Ci, co żyli pod panowaniem rosyjskim, walczyli po stronie rosyjskiej. Ci pod zaborem niemieckim walczyli po stronie niemieckiej. To była straszna, bratobójcza wojna. Las płacze, ziemia płacze, w płomieniach stanął świat, a ty wciąż mówisz do mnie: to ja, twój brat, twój brat. O, nie myśl o mnie, bracie,
śmiertelny idąc bój. I w ogniu moich strzałów, jak rycerz mężnie stój. Bo wciąż na jawie widzę i co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, wyrośnie z naszej krwi. Polacy walczą w całej Europie, pod wieloma sztandarami i wieloma rozkazami. Łączy ich mundur, orzeł i wiara. Wiara i nadzieja w zwycięstwo, w wolną i niezawisłą Polskę. Na czele ruchu niepodległościowego stanął Józef Piłsudski. To on stworzył legiony i poprowadził je do walki. Ojczyzno, nie płacz swych dzieci, co giną. Niechaj krew płynie i łzy niechaj płyną. Niechaj się ziemi wstrząsają krawędzie. Jest Bóg nad nami, więc i Polska będzie. Gromy po gromach biją w świat spróchniały. Co złe, jak wąż się rozpadnie w kawały. A każda kropla krwi polskiej wylana, niedługo wiatr się zmieni dla tyrana. I nadszedł dzień oczekiwany od wielu lat. 11 listopada 1918 roku. Niemcy podpisały kapitulację. Koniec wojny! Mamy wolną Polskę! Ojczyzna wolna, znowu wolna, tak bije serce, huczą skronie, a biały orzeł w słońcu kwiatów przyleciał, by go ująć w dłonie. Zawsze był z nami, ptak wspaniały, choć czasem ktoś odszedł daleko, bronił tej ziemi, bo ją kochał, serce pokoleń już od wieków. Nie noszą lamp pasów, lecz szary i strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój, piechota ta szara piechota. Odbudowa niepodległego państwa polskiego. Po 123 latach niewoli, rozbiorów, obcego panowania, w końcu w
1918 roku odrodziło się państwo polskie. Marzenia pokoleń Polaków stały się rzeczywistością. Nie rzucim ziemi skąd nasz lud, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy by nas gnębił wróg, tak nam to pomóż Bóg. Tak nam to pomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli zżył, bronić będziemy. By jako ongi z wielkopańskim gestem zająć swe miejsce i zawołać: jestem! Bez tej miłości można żyć, mieć serce puste jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Ptaki śpią w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat
gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień Murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat za wysłuchanie naszego programu.